asini roha madihamu dohot dame nasian debata ama dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dohatai. Amin. Dehamu aka amanginang sudah mahita mabuka bibelta jala laos tapamanatma hatani debata disi nagabe jamita lasni roha dihita di bagasan bornginon. Imana tersurat di sada Timotius bidu onom mamukamai sian ayat 10 sada rodi ayat 10 onom. Sada Timotius bidu onom ayat 10 sada rodi 10 onom. Songonon ma didok disi. Alai anggoho halak di debata mapurus masiane. Pareahima hatigoran hadaulaton haporseaon holong niroha habengeton dohot labbok niroha. Haburjuhon ma paraloan haporseaon nadenggani. Takub ma hanguluan saleleng-lelengna. Aitu si doho dijauh. Jala di parhatopot todo panidangion nadenggan dijoloni torop sitidangi. Hupatik maho dijoloni debata napanguluhon saluhut. Dohot dijoloni Kristus Yesus nama katidakon nadenggan dijoloni Pontius Latus. Radotima patiki somarlidang sohasurahan. Paima tarida tuhata Yesus Kristusi. Di hajujukpang ni tikina tarma ibana. Bahenon ni namartuai. Pargogo sasadasa. Raja niaka raja. Tuhan niaka Tuhan. Sasadasa do naso olomate si ingani hatiuron naso tartopot. Nasodung di ida jolma ibana jaladang tarbereng hasangapon dohot hagogoon ma di ibana rodi saleleng lelengna. Amin. Himma sahatna. Dangboi likang lias jolma sian sitaonon parukilon molosoboido lias jolma sian sitaonon dohot sian parukiloni tentu dituntut dosia kita asa rade hita mangadopi asa malo hita dinalaho memberdayakan mengelola memanage akar rumang ni sitaonon parukilon nama sadihita hasunang gabe mangorui na didirita. Ulo do hamuinang marukil gabe marsahid. Ulo do hamu amanginang marukil gabe marleah. Ulo do hamu amanginang marukil gabe marpogos. Takkan ada yang ingin dari kita. Jadi berdampak negatif. Sitaonon dohot parukiloni dihita. Nah mangihut molosolikang do sitaonon parukilon sian hadirion ni zolma. Tetuboy do tadok.
Sipata di paloas debatado paru kilo ni masa tunggu luta kolanon di doktu hatta dakya di paloas dia pehot debata paru kilon hadirion dia kana porsiai di luar ni kemampuan gogo na adong dihita bosa di paloas debatai masa tu dirita hatan itu hatta madok hita peta halas sodon nak kapor suhoni ala di horhon hapor suhonido habengeton jala di horhon habengetonido hatawon jala di horhon hatawonido pakirimon jala lausian pakirimonido nang hapor siahoni namangingut di hamak kamanginang hampir suadong dojolma mendewasa tanpa paru kilo hampir dangadong dojolma di pertibion jadi yang tahan uji dan memiliki daya juang yang hebat tanpa pergumulan tanpa penderitaan. Jadi seorang nahkoda yang handal dia tidak akan bisa disebut menjadi nahkoda yang handal ketika dia tidak diperhadapkan dengan gelombang badai yang harus dia arungi. Atong dihamamang do hotamu inang unang murah-murah madele. Unang murah-murah manguhumi diri. Unang murah-murah manguhumi debata. Jata unak paholokku rohamu tu dirimu. Ale paloas madebata makka holongi dirim sikop. Anggo gumodang doho makka holongi dirim. Naing butung maniat terus. Naik semula-ulau maniat terus. Lengkap lengkip maniat sudena manguduon. Dak pola mangula. Dak pola marsitaonon, dak pola hirhodok, dak pola puaspais, alai sikop sude di jolotta. Atsura pemasa nasi songoni kemungkinan sahih donaro. Alani di hamok kamanginang belajarlah menjalani dinamika kehidupan ini. Iko sifat ada budo hita asata boto jongjong. Iko sifat tangis dohita asata boto hina tabuniekkel. Iko sifat marsahid dohita asata boto hina argani hakipason. Jadi terkadang di dunia ini tidak ada alasan kita untuk tidak bersyukur. Ya. Terkadang Tuhan terhadap diri kita bukan melihat diri kita tentang apa yang kita lakukan. Apakah benar atau tidak? Tetapi yang Tuhan lihat di kita menjalani semua dinamika kehidupan itu benar atau tidak. Bagaimana kita tergantung senantiasa kepada siapa? Kepada Tuhan. Jadi kon dewasa doh kita berpikir. Molo hajit roham dibayad dongami. Unak pola mangis sobut. Khosom di bagasako. Marni dari mana? Puasa. Hai marhiti hajit ni rohan nabi nenek itu ho. Kebe gudang do pengalaman. Dungi kebe marsiajar ho di nguluon. Alehamula tehon ma molong na dengga. Di bayad dong ami tuho. Kebe gudang si ingotom. Banyak kenangan yang indah dalam hidupmu. Dungi kebe berhikmat. Jalanin aja semua. Jadi jangan lihat keberhasilan orang lain, tapi tanyakan sampai titik keberhasilan itu apa yang sudah dia jalani. Halani di hamok kainang na parjolo parade dirim. Dia akan dinamika di kehidupanmu. Baik suka maupun duka. Kemudian tetap
bersyukur. Dan kemudian tetap menggenggam tangan dan pertolongan Tuhan. Kemudian minta bantuan dari Dia. Ketika engkau diperhadapkan kepada hal-hal yang tidak mungkin kamu lakukan, supaya kau dikuatkan. Dan ketika kau mendapat hal-hal yang baik dalam hidup ini, sonedok ni dongat tanah asing, supaya kau tidak takabur dalam hidup ini. Atong tapamanat ma turpuk jami taon ala yang goho halak ni debata mapurus masyani pareahi mahati goran hadaulaton haporsiaon holong ni roha habengeton dohot labok ni roha ala yang goho halak ni debata. Coba perhatikan di dalam bahasa Indonesia apakah yang disebut dengan halak ni debata. Jadi mulai dok halak dia doi ninda. Oh perpersuburan doi. Halak dia doi inna, halak Kristen. Halak dia doi inna. Halak ni pertajuk sari doi. Hita noeng na pungu di son halak ni isi do hita. Halak ni se. Halak kalak. Halai hita mang dohot tamuinang halak ni debata. Paroha hoda ala yang goho halak ni debata mapurus ma siani. Mapurus, singkirkan dirimu dari itu. Pareahi mahati goran hadaulaton haporsiaon holong ni roha habengeton doho labo ni roha. Doho udutna. Alai roha ko memusai ayat 12 di kalimat ni partonga ani. Aitu si doho dijauh. Hamu kainang tak sude paru kilon dinguluon ikoleano roha mangadupi. Gak semua. Alaihi tape tahalas sondo nakaporsuhon ala dihorhon haporsuhoni habengen hatauon pakirimon dohot haporseaon. Tapi saya mau katakan sama kita, tidak semua pergumulan yang kamu hadapi membawa engkau dewasa. Dak sude si taonon nama sadi ngolumi mabai kau bertumbuh. Itu. Buat contoh. Molonung nga si kiro hani halak mangiduho jungkir belik peho mabenda denggan dang na akuan nai. Hidup ya begitu. Jadi tumbuh HP jagom. Sampai mati kok mabenda denggan tu si dang akuan nino ni. Nalau si dohonokku bertumbuh doh benon ni. Enggak. Tak si pergumul honom me. Lo jaho. Mapurus mahosiane. Ya. Jadi ketika Paulus bersama dengan Timotius, Paulus itu memberikan pengajaran kepada dia, kau harus selektif. Kau harus punya filter dalam hidup ini. Unak sudah tikim, unak sudah pikiranmu, unak sudah pakilalaanmu, unak sudah hebengmu, unak magenggeng pakilalaanmu. Holam mamikiri halak na sugabiak, mabaiko dan bertumbuh dan berkembang. Itu. Jadi kamu manuang na boy menginventarisasi kahasi tahun muna. Jala dohonokku tu kamu anggo sosi tahun doi unak pelagu surati. Odak si tahun nonon. Memang ngasongono mulai tubuh. Saro tu nama te songonon namon. Kau usah kasih hati ke situ. Tapi carilah dalam proses keberlangsungan hidupmu pergumulan yang memang diperhadapkan kepada dirimu yang bisa membuat engkau bertumbuh. Bergumullah untuk memperjuangkan anak-anakmu. Bergumullah untuk memperjuangkan ekonomimu. Berjuanglah untuk mengembangkan spiritualitasmu, hubunganmu dengan Tuhan. Dan bergumullah untuk membangun persekutuan antara kita dengan yang lain. Anggo halak nasiki ido rohana tuho. Nasay manggurtiki pakilalaanmu. Lomo rohana badabuho.
lomoro hana hatop pemate gak usah mapurus mahwasiani. Iya. Jadi mulai jamu nak kining evangelium jamita tu hari Minggu nah di kitab Habakuki apa dibilang di situ. Jadi kalau kita baca yang tertulis di kitab Habakuk itu, jadi ngoluni na porsiai tarsongo dekedo na adong di abar, na adong di sungai, di laut atau di danau. Dungi roma parjahati di sapatto majalana, di sapatto mahailla, dungi tapangan mai, ditakuk mahita, dipamasuk mai tu padahananna. Dungi ditortori mai. Manang dohonokku, dia akan memperlakukan diri kita sesuka hatinya. Siapa? Si sang pemancing itu. Tapi lihatlah apa yang dikatakan Tuhan melalui ayat sebelumnya. Aha penama satu ho, hokopok kudoho. Jaladaknya tadi konokku ho, songon naposokku. Songon halak ni debata kita. Sebagaimana kita mengaku diri kita adalah Kristen yang telah menerima baptisan dan kita mengakui keberadaan Bapa, Anak dan Roh Kudus itu ada di dalam diri kita, sebesar apapun gelombang badai pergumulan yang kita hadapi di dalam hidup ini, Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Jadi suatu ngadong naragu. Tarlu mobiha muaka keluarga muda di son yang hendak meniti masa depan yang lebih baik. Aset yang memungkinkan bisa membuat kita tertopang. Dan persediaan yang kita perlukan untuk kebutuhan anak-anak kita. Mari mulai dari sekarang berjuang. Jalaingot, ikon hirhodo. Dan kemudian jangan pernah gengsi. Ulahon, benaboy si ulahon oton. Asal mau nang manako. Dungi tawereng mae 10 tolu. Hupatik maho dijolo ni debata na panguluhon saluhut. Doho dijolo ni Kristus Yesus na makatidakon na denggan dijolo ni Pontius Latus. Jadi sebenarnya Tuhan terkadang memperkenankan kita itu mengalami berbagai hal dan itu sepertinya jalan Tuhan hendak merajut kehidupan kita supaya kita itu sesuai dengan standar yang diinginkan Tuhan dari diri kita. Terkadang itu menyakitkan dan kita tidak setuju dengan cara itu. Tetapi ketika kita mau masuk kepada alur yang Tuhan tentukan yang harus kita jalani, kita harus yakin kita tidak akan pernah Dia biarkan terjatuh. Dan itu adalah bagian daripada proses Tuhan hendak membentuk kita. Hupatik maho. Coba bandingkan dengan bahasa Indonesia. Hupatik. Apa artinya hupatik itu? Jadi molo salamat jahau di bahasa Batak, bodoh ge biasing lapatannya. Bahasa Batak molo salamat jaha, bodoh salah pengertiannya. Itu kan? Hupatik maho. Dihina godang di sitaonon parukilon na di adopanmu. Berek kamu badisi asa sitidangikku doho. Hupatik maho dijolo ni debata na panguluhon saluhut. Garis bawahi panguluhon. Ido. Jenak kiningani na sosro hati na pamate hodoi. Ala yang gong na panguluhon. Kamu penong gepe pamate hodongamu. Bisa kau buat temanmu bergumul, tapi jangan mematikan. Di son, akadia dosia dopata, akan napanguluhon. Napanguluhon ini ise, namian di bagasan hati goran, pareahi mah hati goran hadaulato kaporsiahon holong ni roha, habengeton dohot labas ni, dohot labok ni, roha. Hayang gua kesikini roha do mabeni ba marukil solat nai do honok kutu hamu habis hebeng muna itu si habis pakilala amu do tikimu tu si itu buat makip ahai kapasi tur solopum mabuti bagus. Kalau yang gua benar-benar mabeko tumbuh ikuti dan syukuri itu. Jadi kita harus selektif, Dungi musya do imana raduti mapatiki somar lidang sohasurahan
paima tarida Tuhan Yesus Kristus. Aidi hajujupang ditikina omma patarma ibana bahenon ni namartuai pargogo nasasadasa raja aka raja Tuhan ni aka Tuhan. Jesude nama beko bergumul di Portibion haduat tarida mai. Oh nanggok kape memang kolan nama bain segado maksud nion ibanda sedi baino nama marukil. Itu aleh dong do halak di lain pihak Tuhan buat, Tuhan pakai untuk membuat kau bergumul, dan itu adalah untuk mencari kebenaran, kedamaian, dan juga damai sejahtera. Jadi podani turpukon nana yang buatot tadi pertanyaan sonari dapat jolo selektif. Dapat dua hon harus punya filter, dan yang memfilter kita Roh Kudus. Dan yang ketiga, jangan pernah kasih hati hal yang merugikan dirimu sendiri kepada pergumulan yang tidak pernah membuat engkau bertumbuh. Kulias dohosiane pasiding diri napaton pergumulan tidak bisa lepas dari siapapun. Bahkan kita semakin dekat dengan Tuhan, kita akan semakin bergumul. Tapi itu adalah merupakan jalan Tuhan membentuk, merenda kehidupan kita supaya kita menjadi pribadi yang tahan uji, tahan banting, dan kita memenuhi standar nilai iman yang sudah Tuhan tentukan bagi kita sebagai orang percaya. Yang terakhir, jangan pernah berjalan sendiri. Halai ikodo pakilalah honommu totong tanganmu marsigoloman doho tangan ni dewata dungi margogo mahoy nangamang dungi marupa berhikmat, semakin diperkaya akan pengenalan akan Tuhan melalui berbagai penderitaan yang kita hadapi. Nah Budi, bagaimanapun suasana kehidupan kita, jangan terlalu banyak menangis, dan jangan terlalu banyak mengasihi diri, tetapi kasihilah Tuhan yang senantiasa mendampingi dirimu. Kau peduli tentang siapa engkau, tapi kau harus katakan dia jauh lebih peduli tentang keberadaan, tentang pertumbuhanmu, dan juga tentang masa depan. Amin.